Alah siang se hari ya. Kok pagi jo hari dia tu. Oh, ni deh. Ya, apik tu ah. Ah. Lah jam 11 hari. Jago lu. Ado nan bajanji ka manalepon patang ah. Malah salapan ah, panggia dak jawab. Dari bidadari den. Eh, kalau sabarang ko lah biak-biak lo mah. Muncuang, celoteh se taruih. Ado nan telepon inyo sek lu ah. Badering se nyo, dak nyo angkek doh. Ah, ulang sakali lu. Ko dek gara-gara maunyian ayam tangah malam nah. Lapeh ayam ni sakandang. Nyo kaja ni musang. Tangah malam naniang den nah, manundo ayam sampai jam 4 subuah. Alo. Kama se dah. Lah salapan kali lo nelpon tadi, dak angkek-angkek lo. Iko dah baru jago lo, bidadari ko. Iyo, patang malam uda rundo ayen. Ayen uda lapeh sakandang nyo kaja di musang. Iyo, tu lah, lah 4 subuah uda lalok tang. Kecek uda lai jam-jam 6 nyo tu. Kiro lah jam 11 hari. Den di uda dak takana doh. Cunguik lah culu kuciang tu den takana nyo. Eh, tahu-tahu se sunguik uda. Dak mantuak ulu kuciang tu doh, mantuak bulu tampireh. Halo. Lah. Lah. Kok niang se? Halo. Ih, nyo matian lah. Dak badan se nan kuruih, taratik kuruih lo. Alah, kanai apo wah. Speaker e songkret. Ndak mungkin doh. Aniang se nyo lai. Eh, kama lah mintak tolong ah. Urang lo ado amak den tu jago lai doh. Mak. Oh, Mak. Eh, amak den dak bajago doh, mintak tolong doh. Aduh, urang lah. Weh, Da. Da, nyo halo. Ayang. Mangkik-mangkik se mah. Murah rimbuang apak den. Doa. Wah, doh. Neng ka pai nda lua. Paralu. Pulang kuliah na lo. Anu lah, ko musibah lo, ah. Musibah ko tiko, ah. Numpang tu. Tak lamak parasaan den tu. Manga? Ado paralu, ado paralu niat lah. Ko, parasaan ndak lamak manuruik paja ko tu ko. Kiro bantuak tu lah jaleh nyo. Rusak niat nyo. Samo bantuak itam. Ade, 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 ade. Alah. Ni ado lo. Ado paralu. Duduak siko lu, leh dak nyalang pitih den tu. Den sobok juo agak cameh den. Duduak lu. Dah. Dari ma dah tadi? Pulang kuliah. Capek dah pulang kuliah mah. Eh, ndak pi model tu. Nak kuliah kan ni? Model tu. Dia nak kuliah lo lah dah. Model anggo mah, tarimo kah? Ya, tu ah salah den. Nyo, kecek dosen den nah, kalau urang, apo, itam-itam ndak buliah masuak kuliah sini tu. Putiah, den baru jago lalok tu, itam den nah, jago lalok den tu. Bonang tu, bon ayam. Den batang jago ayam, ayam den sakandang lapeh, kaja musang. Ah, iko den lah dak lamak parasaan den imbau tadi tu. Nah. Iko dah. Den nelepon tadi. Ha. Nut, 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 cik ah. Baa lah. Kan dek itulah, den dek jago lalok ah. Mato den kabua, ndak ado nampak cik tu. Nyo, ceknyo. Ndak tahu, nut, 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 cubo dah preso nut lah, HP den. Songklet aku lah. Paja ko ni ndak lamak perasaannyo. Jaleh den ndak pandai baco. Dulu yo dek. Kok ka den apo den ni, cen nak kuliah tadi. Ni aneh. Bah, dah, le pandai. Oh, aponyo tu? Apo, ha? Baterai abih dak? Lah, ado baterai, wah. Ndak mungkin baterai kanai, ndak cayo den tu. Oh, mungkin nyo matian kini dak? Ndak mungkin, inyo sayang ka den. Ado urang sayang sakarang ko, ah? Tadi cubo den mah. Sungguah se model bulu kuciang bantuak. Iyo, itu cik tadi dah. Dua, limo alai nyo. Cubo ang tanyo ka konter. Ye, antah iyo dak, tuka HP baru, antah baa den, dak tahu den doh. Den mancaliak HP ang ko, tasapo nah. Ma doh dokter doh. Ka konter pai. Tasapo nah, kanai persinyalannyo. Ada antaan ka konter tu, baa. Den tiang doh. Oh, apo den kanai? Dia perasaan dak lamak ni, Bon, paja ko. Dah, nyo bara bayia suo doh? Dak tahu dah, dah. Nyo ado 50 dah. 50 luruh dah pitih ni. Udah antaan dulu bara kurang, ado tambah dah. Piak kawan, konco tu ah. Lah, payak lah. Yolah. Kecek kamar tu. Mak, den pai lu. Ini dak. Ha, ambo jo ka saruang tu lah. Bukuak pun ambo nak ayam pun nak. Dah, dah sasak. Ah, dulu lah tu. Bana maksudnyo? Ayam. Ni dak tasingguang nyo, yo. Pokoknyo mati mungkin dah, dak. Singguang kok, nah. Cubo den WA nyo cek lu ah. Ha. Ha, babunyi HP den. Bunyi baa? Modem polok masuak siko. Tu gara-gara tasapo den nah. Jan sadian dong jarak. Kok dak bawa ka dukun lu. Nak jadi dukun lu. Mau nyiringik. Kok mati apa? Iyo, bau nyiringik ko. Bau nang tu ah. Lu lah. Areh, abang paja tu. Lalok jo aia patang kini. Agak udah hari ya. Oh, jok tak ado. Karajo lok ka lalok, lok ka lalok eh. Isok lah idak ah. Utang kadai si anu lah banyak lah utang rokok. Kadai bawah nin, rokok lah sabatang. Ah, namo rokok kini ko ah, dipikia. Jua ka di isok. Urang nak utang lah nambuah lah ko. Eh, andeh lah kacaro. Agak capek jalan sida. Mano kalian mano dulu lah lu. Di siko lah lu. Ha. Babunyi yo dia. Tanyo ka dukun, dukun, dukun. Ah, tu dah pih ah. Tu tibo musibah. Dek jauah lah tabau nah ayam. Tu nah kain saruang tu lah. Maliang ayam lah. Patang ayam amak den tigo ikua je tapi lah. Lu lah no. Sudah bong kareh ni nak rakek-rakek je awak. Eh, Pis. Lah, ado Pis. Dulu lah lo. Bau nang lu ah. Siko lah dua. Kecek lah. Ha, Pis, iko HP den rusak, yang. Rusak, bah. Patang dak? Eh, dak lah patang tadi, pagi-pagi. Bah. Den manelpon mati se nyo. Nut, nut, nut se nyo. Atu tadi masuak mode amplop tu ah. Iko pesan namo ah. Ko ado pesan masuak ka HP ang ah. Pesan masuak ah. Ha. Kudusan amplop, wah, tibo surek lah. Canggih ah. Tolong, keceknyo ko ah. Ko pesan lah, pesan masuak. Pesan masuak? Ha. Ndak ko pandai baco lah. Den ndak pandai baco doh, yang sedek tamek doh. Ko Uda ko sampek ngah. Iyo, tadi lah mangecek kuliah deh. Ndak pandai baco doh, yang. Samo nasib den duo. Adang tolong baco se lah. Tolong baco dah. Den kok mambaco je tak pandai. Nyo galak urang nak, nyo galak.